yanen ti bakal pintay ngat amin tati apu isuti agbili magnatayo na di tayak sarima deng kabalegi tay ti agparangen manarimanen ti bakal agturet tayo amapa sikakabal tay amakirupak tatiaput mangidalan nabileg tunay kikabusor nga magtalek tay ken Jesus tano ti Dios tay isut bumuyog baliging ti magunod manarima ang tigubat magnatayo taniyo ba isut at pangulo ang talek tay di karina kada tayo ketken wana mangnamnama tayo manarimanen ti bakal agturet tayo amapan sikakabal kay amakirupak tatiaput mangidalan nabileg tunay ti kabuson nga magtalek tay ken Jesus tano ti Dios tay isut bumuyog baliging ti magunod ti Dios tayo ited na ti balay ditay takarina ket isut matungpal naganunaan na gloryaan madaydayaw ket ti kapya dumteng ket kadatan manarimanen ti bakal agturet tayo amapan sikakabal ka